Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèchv́ng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 9 ciq kèní 11 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà taq Vpèí ngà svng èshùng dø ngàí gø namaq svng shung íe. Ngà shóngnøt vdùng taq namaq v́l dv̀ng èwànøng. Vpè dvkv́mkà ngàí cv̀nò nø ngà shóngnøt vdùng taq vl dø tiqdvchá namaq gø ngà dvkv́mkà cv́n èdøngnøng kvt nø ngà shóngnøt vdùng taq v́l dv̀ng èwà lóngnønge. Ngà dvbù nøt namaq vdùng taq vl yv́ng kèní namaq dvbù nøt dv̀nzø̀nglv́m dvpvt ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we íe wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vpè gvray svng í nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shù ngò padø Vkàngpè Yesu Kristuí gø angò lv̀mboqrì svng shóngshø̀nge wa shø̀n yà ngí. Shóngnøt í nø dvzv́rrìò nøt mvcø̀n bv́ngkàrì svng tánāò nø Kristu nvng ní tvp dvzv́re. Vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø v́l dvzv́re. Angpè angmè maq svng jø̀ngjǿng ni shóngshì we angcǿ angcèrì nø angpè angmè maq shvngøtkà svng tāshìe. Vsvng tiq gǿ kaq èshóngshì dvgvp angkà svng vpǿ nø táìe. Nøt dvshà dø nøt mvbyo dø mvwàí. Wepà dø gvray svng kaq svng nøngmaq jø̀ngjǿng ni shúngshàì nìnø gvray svngò shvngøt dvtú dvkv́mkàrì svng nøngmaqí cv́n dvgøm nø vpǿ shvring vdue. Yazàngø nøngmaq nø gvray svngò shóngnøt vdùng taq a lì nìnø mòngzø̀l lòng svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Gvray nvng mvrà wa lòng nø tiqdø màvl wa lòng svng nøngmaqí cíng rvt lúnlv́m vchaknge. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvràí mvrà vdùng svng shvr we tvràrì svng nøngmaq taqkèní vyáshì taqsórí tiqni nø tiqni gvray vdùng taq vnvp dø cúnshì nø cv́n dvgøm lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Gvray shúngwv́mshì we rvcv́ngcè washì laq lú nì shvngbe svng oqà.